Pait kini toh ki pukni kiwa da yong Pnar ong i ka sengkni, da slem jooh yoo de ki. Kini toh poi ki ha chnong Khliehriat. Da yoh ya kini ki pukni nadooh ka 30 tarik u bnai wa 4 snem 2026. Tæ hadooh ne ka 4 tarik u bnai wa 5 snem 2026 leh dang em ki heini. Em i ha thaw noh jhep heini ha. Em i heini kamwa 15 tylli roh, tangwa heini kiwa em heini hajan toh san tylli eh. Neibhah kitæ kiwa boon em cha tæ cha lum stai, tæ em ha yoh ki u ring.